Me elame sellisel ajal, mille kohta on lugeda prohvetite kirjades. Ja see on aeg, kus tekib väga palju valekristusi, tekib väga palju moonutatud informatsiooni, kuuldusi sõdadest. Ilmutuse raamat räägib sellest päris põhjalikult. Ja päris paljud inimesed jätavad oma elu pooleli, eriti kristlased. Hakkavad ootama, hakkavad tegelema iseenda üksnes pühitsusega, aga unustavad ära meie põhilise kutsumuse. Ja see on olnud mul nagu tükk aega südames, et kristlased ei saa olla passiivsed, kristlased ei saa tegeleda üksnes oma pühitsusega. See on väga valitutele ainult antud ülesanne, kes siis sulgevad ennast, aga ka nende elu ei ole ainult üksnes neile endale, vaid nad palvetavad, nad teevad tööd inimeste jaoks, aitavad vaeseid, orbusid, lesknaisi. Ehk siis ei tekiks vale arusaama sellest, et meie, kes me nimetame ennast kristlasteks, Kristuse ootuse ajal, hakkaksime millegi pärast passiivseteks. Meie asi on otsida elu ja Jeesus on selle elu meile toonud. Aga võib-olla tänane jutlus on selline, mind väga puudutab Jeesuse selline radikaalne sõnum, mida ta Matteuse evangeeliumis oma jüngritele ütleb. See on 16. peatükk, 24-26 salm. Siis Jeesus ütles oma jüngritele, kui keegi tahab käia minu järel, siis ta salaku oma mina ja võtku oma rist ja järgnegu mulle. Sest kes iganes tahab päästa oma elu, kaotab selle ja kes iganes kaotab oma elu minu pärast, leiab selle. Ma tahaksin tegelikult alustada küsimusega ja see küsimus on selles, et kas see ongi kõik. Võib-olla küsisid sina seda täna hommikul, võib-olla vaatasid peeglisse enne tööle minekut või voodis enne magama minekut ja küsisid enda käest, kas see on kõik. Või olid sa autoroolis hummikus, vaatasid taga vaate peeglisse ja mõtlesid, kas see on kõik. Või pärast seda, kui sa said mingi läbimurde, edutati sind, said uue töö, korteri, said mingi, ma ei tea, uue suhe sai korda, aga probleem jätkus, mingi tühjus jäi asemele. Ja see küsimus ongi, kas see ongi kõik? Ma olen pannud tähele oma lapsi, kui nad saavad jõuludeks midagi, mida nad väga igatsesid, siis ei lähe mööda umbes nädalat või 2, kui nad ei koge enam sama rõõmu, mis selle hetkel, kui nad selle said. Inimene, kes on igatsenud nii tohutult tervenemist, on selle saanud, läheb mööda nädal või 2 või 3, kui see kõik tundub juba normaalne. Kuulsin ühest kohtumisest ühest noormehel pastoriga, kes oli lõpetanud hea ülikooli, töötas edukas Eesti ettevõttes, IT-firmas, tal oli korter, premium kohas, hea auto, kõik, mida ta vanemad olid tema vast kohta unistanud, oli see mees saanud. Ja siis ta ütles pastorile, et ma ärkasin ühel hommikul ja mõtlesin, kui see on edu, miks ma siis ennast jätkuvalt tühjana tunnen? Ja teate, mis ta ei ole ainuke. See probleem seisneb iseenesest selles, et kõik otsivad midagi. Me kõik otsime elu. Kõik inimesed otsivad elu. Ja tõelist elu. Ja sellist elu, mida reklaamid lubavad. Elu, millest räägitakse filmides, kõige paremates, ägedamates filmides. Elu, millest me oleme loodud justkui unistama. Kui ma saan sellise elu,
siis ma olen lõpuks õnnelik. Ja me oleme veendunud, et kui me leiame selle elu, no siis kui see elu, mille me leiame, see ongi õige töö. Kõigepealt õige töö peab olema, siis ma tunnen, et ma olen õnnelik. Kui ma kohtan õiget inimest, kui ma teenin kuus piisava summa, kui ma elan õiges linnas, kui mul on lihtsalt õige staatus, mind tunnustatakse. Mitte ükski asi neist ei olnud vale, aga probleem on selles, et kui me need kõik asjad saame, siis ikka ei ole hing rahul. Kas pole nii, et kui sa oled päris aus iseendaga, ja kõige sellega, mida sa oled saavutanud oma elus. Sa said kõik selle, mida sa unistasid ja tahtsid. Ja kuu aja pärast ikkagi oled samas kohas. Ja siin ütlebki Jeesus midagi väga radikaalset. Ja täna see jutlus ongi ühest radikaalsest väitest, mida Jeesus ütles. See on kõige radikaalsem väljend, mida ta on eales öelnud. Ja see võib isegi kostuda natuke hullusena. Jeesus ütleb oma järgijatele midagi, mis läheb täielikult vastuollu kõigega, mida meie kultuur täna õpetab. See on täielikult vastupidine sellele, kuidas meie arvame sageli, et elu töötab ja elu toimib. Ja kui ma täna lõpetan jutluse, siis ma tahan, et sa mõtleksid ainult ühe valiku peale. Ühe otsuse peale. Mitte väga paljude valikutele, mitte paljudele otsustele, mis sa pead hakkama elus kord hakkama tegema, vaid ainult ühele. Aga esmalt kuulame, mida Jeesus ütles. See lugu toimub kohe pärast seda, kui ütleme siis üsna dramaatilist sündmust Jeesuse teenistuses. Ja see on, Jeesus küsib oma jüngritelt ühe lihtsa, sügava küsimuse, kelle inimesed ütlevad, et ma olen. Ja Peetrus, kes mõtleb ennem kui ütleb välja väga kiiresti, et sina oled Kristus, elava Jumala poeg. Ja Jeesus ütleb talle, et õnnistatud oled sina, Siimon. Et seda ei ilmutanud sulle mitte keegi muu kui isa taevas. Ja see on üks suurepärane hetk Siimon Peetruse elus. Väga ülestõstev hetk, sellepärast et mõelge ise, Jumala poeg ütleb talle, et suurepärane. Aga siis ütleb Jeesus midagi, mida mitte keegi ei oodanud. Ma pean minema Jeruusalemma. Seal ma pean kannatama. Seal ma pean surema ja 3. päeval ma tõusen üles. Ja Peetrus, seesama Peetrus, kes just sai komplimendi Jeesuselt mõni hetk tagasi, võtab Jeesuse üks-ühele vestlusele ja hakkab teda manitsema. Jumal hoidku sind, Jeesus. Sinuga ei tohi nii juhtuda. Ja Jeesus vastab talle, tagane minust saatan, mine minu juurest ära, saatan. Mõelge sellele. Üks hetk sa oled õnnistatud, oled sina, Siimon Peetrus. Ja järgmine hetk, mine minu juurest ära, saatan. Miks? Ja see on väga sügav tõde, sest Peetrus pakkus Jeesusele seda sama, mida meie kultuur pakub meile iga päev. Krooni ilma ristita, võitu ilma ohvrita ja elu ilma surmata. Ja kohe pärast seda pöördub Jeesus oma järgijate poole ja ütleb midagi, mida nad ei ole mitte kunagi kuulnud. Kuulame, kui keegi tahab tulla minu järel, siis ta salaku iseenese ja võtku oma rist ning järgnegu mulle, sest kes iganes tahab oma elu päästa, kaotab selle, aga kes iganes kaotab oma elu minu pärast, leiab selle.
mida Jeesus tegelikult ütleb? Ma panen selle väga lihtsasse keelde. Kui sa leiad oma elu, kui sa tahad leida oma elu, pead loobuma oma elu üle kontrollimast. See on absoluutne paradoks. See läheb vastuollu absoluutselt kõigega, mida meie kultuur meile õpetab maast madalast alates. Ole ise enda boss. Elu on see, mida sina lood. Keegi ei ütle sulle, kuidas elada. Sina oledki oma elu autor. Ja siis tuleb Jeesus ütleb, kui sina tahad leida elu, mida sa otsid, sa pead loobuma elust, mida sa praegu elad. Aga Jeesus ei ütle, kui sa tahad tulla minu järel, peab su elu olema täiuslik. Ta ei ütle, et su elu peab korda saama, olema korda paika luksutatud. Ta ei ütle, et sa pead kannatama ja olema tohutult õnnetu. Ta ei ütle seda, mitte kuskil midagi sellist ei ütle. Ei, Jeesus ütleb, kui sa tahad tulla minu järel, kui sa tahad leida tõelist elu, pead sa tegema ühe valiku, ühe otsuse. Lase minul olla sinu elujuht. Pakime selle lahti, mida see tähendab. Jeesus kasutab siin 3 fraasi, mis tähendavad tegelikult ühte ja sama asja. Salaku iseenese. Siin kasutatakse seda sama kreekakeelset sõna, mida kasutatakse, kui Peetrus eitab Jeesust, et ta ei tunne teda. Teisisõnu, ma ei tunne seda inimest. Salaku ennast, ma ei tunne seda inimest. Jeesus ütleb, sa pead ütlema oma plaanile ja oma ambitsioonile, oma kontrollile, ma ei tunne sind. Sa ei ole juht, sest ma ei tunne sind, ma ei tea, kes sa oled. Teiseks ta ütleb, Jeesus ütleb, võta oma rist. Salaku iseenese, teine ütleb, võta oma rist. Ja 1. sajandi Palestiinas, kui keegi kandis risti, mida teadsid kõik? Kõik teadsid, mis hakkab juhtuma. See, kes kandis risti, see läheb surma. Jeesus ei räägi ju elu raskustest siin. Võta oma elu rist. Võtsin, see on vale arusaam, mida paljud arvavad. See on, mu elu raskus on mu elu rist. Oma rist ei ole su raske ülemus ega su krooniline väsimus. Rist on hukkamise riist. Risti vahendusel surrakse. Ja Jeesus ütleb, sinu plaanid sinu elu jaoks, need peavad surema. Ja 3. fraas, mida Jeesus ütleb, siis järgne mulle. See ei ütle seda, et lisa Jeesus oma elu ellu. Et ta võiks ka su elus olla, vaid ta ütleb seda, et lase oma elul saada selliseks, et see järgneb Jeesusele. Sul on juht ees, kelle järgi sa lähed. Ma mõistan, kui rasked need sõnad on. Lase kontroll lahti, anna kontroll Jeesusele. Las tema juhib su elu. Elu leidmine käib surma kaudu. Ja siis ütleb Jeesus selle kuulsa lause, et kes iganes tahab oma elu päästa, kaotab selle, aga kes iganes kaotab oma elu minu pärast, leiab selle. Siin on see, kuidas see toimib. Kui me proovime elu enda peale ehitada, kui sina proovid kontrollida kõike, mina proovin kontrollida kõike. Kui sa tahad, et sina oled oma elus kõige tähtsam ja su karjäär, su nimi, su edu on kese, on kõige olulisemad asjad, siis sa kaotad selle, mida sa tegelikult otsisid. Sest elu, mis on ehitatud sinu peale, ego peale, on alati liiga väike.
liiga habras. Üks kriis, üks kaotus, üks kriis ja üks kaotus, üks läbikukkumine ja kõik laguneb. Kui me heitame oma elu Jeesuse peale, siis tema plaan on sinu plaan. Kui tema eesmärgid saavad sinu eesmärkideks ja tema kuningriik on tähtsam kui sinu kuningriik. Leiad see elu, milleks sind on loodud. Siis on meil elu, mis ei lagune. Kui me kogeme edutust, et meil ei lähe nii hästi, nagu me tahaksime, või elu, mis ei kuku läbi, kui suhted lähevad katki. Või elu, millel on tähendus, millel on sügavus, millel on suund, mille pärast ma siin elus olen. Võiks öelda, et see ongi tõeline elu ja miks see töötab? Sest see töötab ühel väga lihtsal põhjusel. Jeesus teab midagi, mida me ei tea. Ja siin on küsimus, miks Jeesus seda ütleb? Miks Jeesus nii ütleb? Ma kujutan ette inimesi, kes seda kuulevad praegu mõtlevad, et kas ta tahab, et ma oleksin õnnetu. Nii mõnegi kristlase südames käib see läbi, see jõnks. Kas Jeesus tahab, et ma oleksin õnnetu? Kas ta tahab olla kontrolliv boss, kes tahab dikteerida iga minu sammu ette, kuidas ma pean elama, hingama, tegema? Kujutan ette, kuidas see võib ärritada noori inimesi, kes tahavad oma elu elada ise. Saaks lõpuks selle isa ema alt välja ja teha, mida ma tahan. Ja siis räägitakse veel Jeesusest, kes tahab omada kontrolli mu elu üle. Ei, mina olen vaba ja teen, mis tahan. Keegi ei ütle mulle, kuidas ma pean oma elu elama. Need on loosungid, nagu Heinz Valgu omad. See pole tema loosungid, aga kostuvad, teate, elavad loosungid. Ei, Jeesus ei ütle midagi sellist, ta ütleb, sest tema teab midagi, mida meie kultuur ei taha meile öelda. Midagi jätakse ütlemata kõige selle keskel. Sa ei ole loodud enda jaoks. Sina ei ole loodud elama ise enda jaoks. Rõhuasetus on loodud, disainitud, paika pandud. Kuulake mind. Autod, mis on vaikimisi, ei ole loodud ujuma. Kuigi on ujuvaid autosid ka. Aga siis nad on pool paadid juba, hübriidid. Kala ei ole loodud lendama. Ta ei ole loodud selleks. Ta ei oska seda. Kalad teevad küll mõned hüpped, aga nad ei oska. Ja telefonid ei ole mõeldud vaikimisi haamriteks. Kuigi ka selleks võib neid kasutada aeg-ajalt. Ja sina ei ole loodud iseenda jaoks elama. Meid on loodud enne kõike suhtesse oma Jumalaga. Ja elama tema eesmärkide jaoks. Ja olema osa millestki, mis on suurem kui sina ise. Sest mina ise ja minu eesmärgid on nii väiksed. Aga tema eesmärgid minu jaoks on suured. Ja kui me proovime elada muu jaoks kui iseenda jaoks, vaata, või kui me elame iseenda jaoks, siis me oleme nagu kala, kes proovib hingata õhus. See lihtsalt ei tööta. Ja see ei tööta mitte sellepärast, et Jumal on kuri, dikteeriv, kontrolliv Jumal, vaid ühel väga lihtsal põhjusel, nii on loodud. Nii on loodud. Mida see praktiliselt tähendab? See kõlab teoreetiliselt kõigil arusaadav, on nii? Mida see tähendab sinu esmaspäeva hommikul, hommikul? Sinu karjäär kõigepealt. Minu karjäär. Kui sa elad iseenda jaoks, siis sa küsid mida? Kuidas see karjäär mind nagu aitab, kuidas see teenib mind? Kuidas see toetab mind? Minu arengut, kas ma ikka arenen, kas ma saan seal arengut?
kuidas ma saan järgmisele edutasemele või et mind edutatakse, tõstetakse paremale kohale? Mis on minu karjääriredeli järgmine samm, teisisõnu? Aga kui me oleme koos Jeesusega, siis me küsime nii, Jumal, kus sa tahad mind kasutada? Kuidas ma saan teenida sind selles rollis, ettevõtjana, palgatöölisena, mis iganes ma teen, kuidas ma saan sind teenida selles rollis? Ja Jumal, mis on sinu eesmärk selle jaoks? Ja siis juhtub midagi täiesti uskumatut, siis juhtub see, et meie töö muutub meie teenimise vormiks. Ja teenistus annab järsku tähenduse. Ma saan aru, miks ma seda teen. Mis iganes me siis teeme, igavat Exceli tööd. Mõnele õudselt meeldib Excel, ma tean. Teine asi, mis hakkab, on praktikas küsimus, on suhted. Üks on töö, väga oluline osa meie elust, suur osa, ütleme suurim osa, ja teine on meie suhted. Kui me elame ise endale, siis me küsime mida? Mida ma saan sellest suhtest? Kas see inimene teenib minu vajadusi? Kas ma saan sellest suhtest kõike, mida ma tahan ja vajan? Kas see suhe muudab mu elu paremaks? Kui sa elad Jeesuse koos, siis sa küsid, kuidas ma saan seda inimest teenida? Kuidas Jumal tahab mind kasutada selle inimese elus? Väga lihtne küsimus, kuidas ma saan anda, mitte võtta? Ja siis juhtub jälle midagi uskumatut, see suhe muutub sügavaks. Sest armastus annab, mitte ei võta. Ja kolmas valdkond võiks olla meie raha. Sinu raha. Ja see on koht, kus see puudutab meid väga sageli, väga sügavalt kõiki. Kui me elame ise enda jaoks, siis me küsime, et kui palju ma peaks andma, et tunda ennast hästi. Kõik selles maailmas saavad aru, et kui annad heategevuseks, siis see tekitab hea tunde. Ja mis on minimaalne, mida Jumal mult ootab? Miinimumsumma iga kuu, palju peaks andma. Kui me elame Jeesusele, siis me küsime, Jumal, kui palju sa tahad, et ma annan? Kus sa tahad kasutada oma ressursse, näita? Ja siis juhtub midagi uskumatut. Rahas saab vahend, mitte eesmärk. Ja siis tuleb vabadus. Kuulsin ühest mehest nimega, nimetame ta Martiniks. Ta oli edukas ärimees, oma firma, töötajad, hea sissetulek nagu ikka. Kõik, mida ta oli tahtnud, kõik oli saanud. Siis ta ütles selle pastorile, ma olen 45 aastat vana ja ma tunnen, et mu elu on raisatud. Pastor küsis, miks? Ta ütles, et ma olen 45 aastat elanud enda plaani järgi. Ja ma lihtsalt enam edasi ei hooli. Mul ei ole mitte mingit sihti, mul ei ole mitte mingit visiooni edasiseks. Ja nii tegi see ettevõtja koos pastoriga ühe palve. Jumal, kui sa sulged mu firma, ma olen valmis. Kui sa tahad, et ma müüksin kõik ja läheksin missionäriks, olen valmis. Mu elu ei ole enam minu oma, see on sinu oma. Kas Jumal sulges ta firma? Ei. Aga juhtus hoopis midagi muud. Ta hakkas nägema oma ettevõtet kui teenimise platvormi. Ta hakkas palkama inimesi, kes vajasid teist võimalust. Ta hakkas kasutama seda, mis ta kätte oli antud palju paremini ka koguduse jaoks. Kas tema elu muutus vähem stressirohkeks? Ei, aga elu sai tähenduse. Ja siis ta ütles, et see on esimest korda elus, kus ma ärkan hommikul ja tean, miks ma seda teen. Olgu, aga Elari, kas ma pean loobuma kontrollist? See on nii raske. See on arvatavasti see, mida me kuuleme kõige rohkem. Kui ma loobun kontrollist, mis siis juhtub?
Jumal võib hakata saatma mind, kuhu tema tahab, aga mina ei taha. Ja ta hakkab mulle ütlema asju, mida ma ei taha kuulda ja asju, mida ma palvetama ja ma ei taha paluda. Lubage, ma küsin teilt ühe küsimuse, kuidas sul läheb selle kontrolliga? Kuidas sul läheb tegelikult selle sinu kontrolliga? Kui sa oled aus iseendaga loomulikult. Kas sinu plaan on toonud sulle elu, mida sa oled otsinud? Ja siin on see, mida mina olen õppinud, et Jumalal on palju parem plaanide tegija kui mina. Oluliselt parem. Tema armastab mind rohkem, kui mina isegi armastan ennast. Tema näeb minust kaugemale, kui mina ise näen. Ja ta teab, mis teeb mind õnnelikuks paremini kui mina ise. Ja kui sa usaldad teda, tõeliselt usaldad teda, siis me leiame midagi täiesti uskumatult. Tema plaan on parem kui minu plaan. Alati. Okei, Elari, ma saan aru. Aga kuidas seda praktiliselt teha? Ja siin on hea uudis. Ja miks see on hea uudis on see, et siin ei ole mitte vaja teha 1000 otsust, vaid ainult üks otsus. Üks ainus otsus on vaja teha, mitte rohkem. Ja sa pead otsustama, et Jeesus on nüüdsest juht, mina ei ole. Mitte Jeesus pluss mina koos, mitte ma kuulan, mida Jeesus ütleb ja siis otsustan, mida ta ütles, vaid Jeesus on minu juht, punkt. Ja kui sa teed selle otsuse, ainult ühe otsuse, siis kõik muud otsused, mis su elus on vaja teha, muutuvad lihtsamaks. Kas eksamil petta või maha kirjutada on okei? Ei, sest Jeesus on mu juht. Kas oma abikaasat petta on okei? Ei, sest Jeesus on mu juht. Kas ma tõesti pean andestama sellele tropile? Jah, sest Jeesus on mu juht. Kõik otsused saavad alguse ühest otsusest. Ja me peame mõistma seda, et Jeesus tegi seda kõike esimesena. Jeesus ei palu sinult mitte midagi, mida tema ise ei oleks läbi teinud. Mitte midagi. Getsemanis öö enne risti, mõelge ise. Asi ei olnud surmas. Asi ei olnud inimkannatuses, su käed, jaa, see kõik oli valus. Mõelge täna Ukraina inimestele, nad kogevad ka surma läbi piina. See ei olnud see. Kas kedagi oli ennem ja pärast risti löödud, nii nagu Kristus? Jaa. Milles oli see kannatuse suurus? Võit üle surma, pattude hulk, täiuslik ohvritall. Lahutatus Jumalast. Mu isa, kui see on võimalik, siis mingu see karikas minust mööda. Teisisõnu, ära lase sellel sündida. Ometi, ja vot nüüd on see, ometi, ärgu olgu nõnda, nagu mina tahan, vaid nagu sina. Jeesus Jumala poeg salgas iseenese ja võttis oma risti ja järgnes isa tahtele. Ja sellepärast saad sina ja mina täna uuesti alustada. Sellepärast. Jeesuse risti surm ei olnud hukkamine, see oli asendus. Ta suri minu ebaõnnestumiste eest. Minu isekuse eest. Minu kontrolli vajaduse eest.
Ja tema ülestõusmine on tõend, et Jumala plaan toimib, töötab. Surm ei ole lõpp, uuesti sünd on võimalik. Amen. Ja kui sa usud temasse ja kui sa usaldad, et ta suri sinu eest ja tõusis ülesse, siis Jumal on lubanud anda sul uue südame. Mis on see süda? See on see süda, kes ütleb, et ma tahan elada talle, mitte iseendale. Ja nii ma kutsun lõpetuseks meid üles ja tahan küsida sinult, kellele sa elad. Iseendale või Jeesusele? Ja enne kui sa vastad automaatselt Jeesusele, sest sa istud siin kirikus parasjagu, või see tundub sulle õige vastus, siis vaatame oma elule peale. Vaata oma pangakontot. Billy Graham on kunagi öeldud, et näita mulle oma pangakontot ja ma tean, kellele sa elad. Vaata oma kalendrit, kellele sa elad. Vaata oma suhteid, kellele sa elad. Ja vaata oma karjääri, kellele sa elad. Sest need näitavad, kellele me elame. Ja kui sinu vastus on, ma elan iseendale, siis täna on see päev siin Eilimi kirikus, YouTube'i vahendusel, kus iganes sa seda vaatad, millal sa teed valiku. Ja see on ainult üks valik. Jeesus, alates tänasest, sina oled mu juht, mina ei ole. Lubage, ma annan siia lõpuks 3 väga praktilist sammu, mida sa saad kohe teha. Esimene on see, ja sa ütlesid valjusti välja, kus iganes sa oled. Mitte tähendab siin. Aga valjusti ütle seda välja, leia oma koht, oma autos, oma toas kuskil ja ütle välja lihtsalt. Jeesus, mina ei ole enam minu oma. See on sinu, sina oled juht. Ja miks seda valjusti on vaja öelda, sellepärast, et sõnad, mida me ütleme valjusti välja, muudavad meie südant. Teine asi on vali üks valdkond oma elus. Üks valdkond, kus sa pead loovutama kontrolli. Raha, karjäär, suhe või tulevik. Ja ütle, Jumal, selles valdkonnas oled sina nüüd uus juht. Ja kolmandaks, räägi kellelegi. Helista sõbrale, kirjuta sõnumites kellegile perele või kellele ja räägi, ma tegin täna otsuse. Ma tegin täna otsuse, et Jeesus on nüüdsest minu elu juht. Ja miks seda on vaja teha, sest vastutus aitab meil kinni hoida sellest otsusest. Teate, mis on uskumatu või? Uskumatu on see, et tegelikult 10 000 inimesed maailmas on teinud selle otsuse. Ja peaaegu igaüks ütleb sama. Ma kahetsen ainult ühte, et ma ei teinud seda varem. Seda otsust. Ja mitte keegi ei ole öelnud, et ma sooviksin, et ma poleks usaldanud Jeesust. Mitte keegi, sest Jeesus ei valeta. Ta ütleb, et tulge minu järele ja siis te leiate elu. Ja siis tema mõtleb seda, mida tema ütleb. Tõelise elu. Elu, mille jaoks sind loodi. Amen. Tõuseme. Jumal, täna on siin inimesi, kes on väsinud iseendale elamisest. Nad on proovinud kõike ja see ei tööta. Ja täna me kuuleme sinu sõna, mis ütleb, tule minu järgi. Järgne mulle. Ja Jeesus, sa oled täna koputanud meie südametele selle tõsise sõnaga, et ärge elage sellele maailmale, aga ärge elage ennekõike iseendale, sest see ei vii teid ellu, see viib teid hukatusse, see teeb teid tühjaks ja õnnetuks. Ja sa oled täna ka kogudusele tahtnud meelde tuletada, et ainus, kellele järgneda oled sina, Jeesus, meie lunastaja ja meie päästja, kes on enda peale võtnud kõik meie patud, nii tänased kui tuleviku patud, et me alati maanduksime õiges kohas, et me alati jõuaksime isa koju tagasi ja oleksime isa ees
sina oled meie looja, sa oled meid loonud selliselt, et sa oled loonud meid osadusse iseendaga, sa oled öelnud, et me oleme sinu lapsed, sinu karjamaa kari, me oleme sinu omad. Ja sinu omad tunnevad sind ja järgnevad sulle. Ja ma palun täna koguduse pärast, issand, mitte ainult Eelmi eest, vaid kogu koguduse pärast, kristliku ihu pärast, et me jätaksime kõrvale kõik muud inimeste poolt sõnastatud reeglid ja järgneks üksnes sulle, Kristus. Sest inimeste poolt reeglid teevad meid orjadeks, sinu poolt antud reeglid teevad meid vabaks. Isa, ma palun, et igaüks, kes on täna siin ja kellel on täielik väsimus iseendale elamisest, võiks leida ühe täieliku uue identiteedi Jeesus sinus. Mina ei ole enda oma enam, ma kuulun Jeesus sulle. Ma annan üle oma kontrollivajaduse, oma suhete, oma raha, oma karjääri, oma tuleviku ees. Ja Jeesus, alistan need sulle. Ma palun, et homsest alates, kui mu ees on need valikud, ma tean Jeesus ja ma tean, et sa pead head hoolt minu eest. Ma tänan sind oma pere eest, kelle eest ma olen nii palju muretsenud. Ma tänan Jumal, et ma ei pea kontrollima nende saatust ega nende igavikku. See pole minu kätte antud, vaid Jeesus sinu kätte on antud nende ees seista isa ees kui advokaat. Ja ma tõstan üles sinu ette oma vennad ja oma õed, kes ei tunne sind. Ma tean, Jumal, et sinu poeg Jeesus Kristus on nende eest surnud. Ma olen kuulutanud seda neile. Tulgu issand sinu hea tahe esile. Isa, ma palun oma tervise pärast. Arvasin, et on kontroll mul tervise üle, aga ei ole. Ka selle ma annan sinule üle. Ma tänan, Jumal, et ma ei pea muretsema oma tulevase abikaasa pärast. Vaid ka selles osas on sul hea tahtmine minu jaoks. Jumal, ma tänan, et ma ei pea muretsema oma töö pärast. Vaid ka selles on, Jumal, sinul hea plaan minu jaoks. Et ma saaks austada sind rohkem. Mitte, et see austaks mind, vaid Jumal, et see austaks sind. Jumal, sa näed mu raha. Kas seda on vähe või palju? Issand, olgu see nii edaspidi, et see austab sind enne kõike. Enne kõike väljub mu kontolt raha, issand, austuseks sulle, mitte üürile. Issand, vahest mul on nii raske seda teha. Ma ei tea, kuidas seda teha. Ma ei tea, kas ma saan hakkama. Aga olgu edaspidi sina minu juht ja minu finantsjuht. Juhi sina, issand, mind tarkuses, alandlikkuses ja armus tõe suunas. Et sinu plaan sünniks, mitte minu plaan. Seda ma palun Jeesuse Kristuse nimel. Amen.